ada settingnya di mana chartnya itu nggak hilang kalau datanya disembunyikan. Kita coba ya, saya coba klik kanan. Mungkin kalau teman-teman yang tahu boleh di show data in hidden rows and column. Oke, kita klik OK, kita klik OK. Coba ya, kita coba ya. Kalau ini saya hide lagi, yes, that's the one. Oke, jadi buat teman-teman yang mau nunjukin chart tapi datanya disembunyikan, teman-teman klik kanan, kemudian pilih select data di bagian kiri bawah, di bagian hidden and empty cells. Tadi kan yang pertama ini untuk nunjukin NA sebagai empty cells, yang di sini yang kedua, ini show data in hidden rows and column. Jadi kalau kolom dan barisnya di hidden, disembunyikan, datanya masih bisa di show. Oke, jadi ini keren banget ya, seolah-olah nggak ada apa-apa ya. Ini saya klik OK lagi, ini judulnya sekalian saya hide juga. Seolah-olah nggak ada apa-apa, bos tinggal pilih ya Sumatera dan dia akan berubah secara otomatis ya. Kesannya wah ini kok keren banget gitu ya. Padahal datanya ada disembunyiin, oke? Okay?